Und zusammen sind wir Ludi. Ludi, die Mundartband im Südschwarzwald. Grüß Gott, Herr Pfarrer, habe die Ehr, ich bin jetzt Unteroffizier bei der Bundeswehr, genannt Schliefer beim Chummis. Nummer 1, die alte Ministrant. Müller Karl-Heinz, hallo, Herr Pfarrer, war schon lang nicht mehr da. Täten Sie mich bitte beichten lassen? Ich hatte gefreut den Meier beim Duschen gesehen. Der stramme Bursch war so wunderschön. Sag mir ganz, ganz schnell, komm ich jetzt in die Hölle? Hei, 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 Leute, ist Geschrei, hei, hei. Wir sind doch alles bloß Menschen, alles halbe Händchen. Hei, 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 Leute, ist Geschrei, hei, hei. Wir sind doch alles bloß Menschen, alles halbe Händchen. Jetzt braucht ihr euch nicht über den Dialekt wundern, wo wir da schwätzen, weil bei uns da oben im Rothuser Land, da schwätzen alle so. Und wenn ihr mal aus der Schweiz zu uns da durch ins Deutsche kommt und schwätzt euch so einen an, dann wisst ihr, da jetzt sind wir noch beim Schwarzwälder und mit dem kann man auch Schweizerdeutsch schwätzen. Oh Gott, Herr Pfarrer, bin ich noch normal? Ich bin Frauenfummel, phänomenal. Ich wirf die Uniform abends in den Spind und stülpe echt eine Perücke auf den geschorenen Grind. Herrje, Herr Pfarrer, wenn mein Vater das wüsst, dass sein einziger Sohn so gern Buben küsst. Ich hab einen heiligen Eid auf mein Vaterland geschworen und wär eigentlich so gern ein Meitli war. Sag mir ganz, ganz schnell, komm ich jetzt in die Hölle? Hei, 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 Leute, ist Geschrei, hei, hei. Wir sind doch alles bloß Menschen, alles halbe Händchen. Hei, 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 Leute, ist Geschrei, hei, hei. Wir sind doch alles bloß Menschen, alles halbe Händchen. Manuel, jetzt musst du mir aber gleich erklären, was ist denn ein halber Händchen? Ein halber Händchen ist eine halbe Portion, also gleichbedeutend wie jetzt du halbe Hose. Nicht rechts einfach. Was ist ein Ludi? Ein Ludi ist ein ganz ledriger Reib. Der macht, was er will. Und genauso ist es bei unserer Musik. Wir machen die Musik, die uns Spaß macht. Und darum sind wir Ludis. Und manchmal sind wir auch ein bisschen ledrig.